Добрый вечер, Осетия. Дезер хоз Иристон. Конкоммӕ эфиры нӕ алӕвӕрд Дезер хорз Ирыстон. Ӕмӕ абон мӕ уазӕг у Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал. Дезер хорз. Дезер хорз, Тамерлан. Дезер хорз. Не мбӕстӕгтӕ иууылдӕр. Инал, форум ашафонӕтиген фӕстӕдӕр бадтыстӕм махоимӕ ашы студияйы ӕмӕ дзырдтам йевӕд азы кӕроны дӕн шы бантысти саразын. Йе нӕрмӕ нал дыууӕ мӕй ма баззади, фӕлӕ уӕддӕр дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ шы дын бантысти саразын, мӕнӕ ашы азы мидӕг шы дӕ фӕндыди хӕудунӕй? Значит, дӕ фарст фарста районмӕ куы раттын байдайынч, шы дын бантысти саразын, алчидӕр хъуыды кӕны ЖКХ-йыл баст у. Раст у. Мӕ ЖКХ-йыл баст нӕу, районӕн ис йӕхи куыст. Значит, район ЖКХ-йы дарддӕр нӕм ис культура, ис нӕм спорт, молодежь, ис нӕм образование, ис нӕм управление сельского хозяйства, ЖКХ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым ис. Мӕ байдам культурӕйыл журын, культурӕйӕн вӕййы йӕхи план. Мӕ январӕй абоны онг цыдӕриддӕр мероприятитӕ баст уыдис праздниктыл, культура алы район дӕр, алы ран дӕр хайад райста Цхинвалы районы. Ӕдде ма ащыдис Ивжавы районмӕ дӕр, Знауыры районмӕ дӕр, наумыты дӕр хайад райста. Спортыл баст у, афтӕ уыдонӕн дӕр ис сӕхи план. Планмӕ гӕсгӕ уагътой мероприятитӕ, футболыл баст уыди, спорт, шахматтыл, спортыл баст цыдӕриддӕр и футбол, шахматтӕ иууылдӕр, даже выставкӕтӕ дӕр ауагътой. Ну, образование та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуырадыл баст у, нӕ бон цы у, уыдонӕн сӕхи план ис, сӕ азы кӕрон фӕуджен ис, значит, майы, ахуыры райдиан вӕййы сентябры, йӕ кӕрон вӕййы майы. Мӕцӕн цыдӕриддӕр уыдонӕн дӕр баст ис образованиел, уыдон сӕ куыст кӕнынц, се гъдау кӕнынц уыдон дӕр. Йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ сӕ бон куыд вӕййы, афтӕ сӕ хӕс ӕххӕст кӕнын байдайынц. То есть азы райдиан сывӕллӕтты ӕрбайсынц мидӕмӕ, майы мӕй сӕ арвитынц мӕ сӕ сӕ сӕрды дарддӕр фӕндагыл арвитын байдайынц. Значит, сельский хозяйствойыл баст у. Сельский хозяйствойӕн дӕр вӕййы йӕхи плантӕ. Значит, в основном цӕнысты зӕххы куыстыл баст, фермерский хозяйствойыл баст. То есть махмӕ Советон Цӕдисы рӕстӕджы цы уавӕртӕ уыди, уыцы уавӕртӕ нын нал и, раздӕр уыди коллективизация, куыстой, иумӕ фыдӕбон кодтой. Ерын уыди афтӕ нал у. Зӕххытӕ ис, зӕххытӕ дӕттӕм фермертӕм по возможности, то есть алчидӕр босӕн байда йӕхи планимӕ, йӕхи гъдауимӕ мӕ мах фадат раттын байдӕм, цӕмӕй зӕхх куса. Ви сельский хозяйствойыл баст у, ЖКХ-йыл баст у, уый та нын ис, значит, махӕн нӕ хӕс у фӕндӕгтӕм кӕсӕм, то есть иу хатт мӕ журын, фарон дӕр ӕй загътон, херын дӕр ӕй журын, ме алы хатт дӕр журын телевидениемӕ куы рбасӕм байдайӕд. Махмӕ капиталный куыст нӕ кӕнӕм. Мах фӕндӕгты ис содержание дорог, то есть текущий ремонт на содержание дорог. То же самое афтӕ водопроводных линий, уыдон дӕр сты ӕуыл баст. Цӕмӕй капиталный куыст кӕнӕм, уый тыххӕй ис ӕндӕр хуыз. То есть куы бавналӕм, ӕдӕй хъуамӕ капиталный арӕзт фӕндаг скӕна, уый тыххӕй стыр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Махӕн уый махмӕ сты в основном хъӕутӕ. Мӕ хъӕуты хсӕн цы фӕндӕгтӕ и горӕтимӕ цӕмӕй баст сӕуай асфальтӕй ахизгӕ, уый тыххӕй цӕмӕй ямочный куыстытӕ сысты, хӕудул лӕгъз кӕнӕм. Мӕ бирӕ ӕмбарафтӕ хъуамӕ нӕ под асфальт скӕной куыддӕр мӕ, цӕмӕй мӕн асфальтыл куыд сӕфтӕ сӕуа. Уыцы фадаттӕн нӕй. Мӕ фӕндиаг куы уаид, мӕ мӕ борд куы уаид, уӕд бӕргӕ куы саразиккам алы къамӕ дӕр асфальт, гӕнӕн уӕвгӕ. Фӕлӕ нын нӕ рауайын байдайы. Значит, дӕттӕ дӕр афтӕ. Раздӕр хъӕуты уыдис, иу къуди уыдис суадон. Нӕхъӕн хъӕу иу кӕсӕй хастой. Ерын уыцы рӕстӕджытӕ фест. Алы хъӕуӕн дӕр возможность кӕмӕн ис, то есть хъӕу мидӕг, цӕмӕй рауазӕм доны, уымӕй пайда кӕнӕм. Мӕ стараться кӕнӕм, мӕ кӕд вӕййын байдайы источник, уӕд ӕй хъӕу фогыс кӕнын байдайӕм. Равазынц нӕ байдайӕм, основной линия мӕ сын подводка фӕцаразын байдайӕм. Шалхъӕумӕ баззади кӕнӕ дунейы ӕстӕккӕ район? Érintеккенем Dune иууыл уӕззаудӕр у Арцеу. Арцеу сельсовет бынтон уӕззау уыдонӕн кӕсӕй разӕм идӕрчын нӕй. Уыдис ахӕм момент, мӕ басыдта сӕрджытӕн сӕхимӕ куы фембӕлд, алы азы кӕрон дӕр фембӕлын байдӕм сӕрджытимӕ. Мӕн ашы планы тыххӕй ма афтӕ зӕгъджан. План саразын байдӕм, ӕз мӕхуӕдтӕг Цхинвалский район нӕ план аразын байдӕм, значит, декабрь ашӕм байдӕм, годовой отчет саразын байдӕм сельский администрацията. Мӕ хомшы проблематыл фӕжурӕм. Хӕумӕ гӕсгӕ рахисӕн кӕнын байдӕм иуыл Ахсджиагдӕр фарстатӕ кӕд уыдысты ма ахсджиагдӕр проблемӕтӕ. Хӕудунӕй сисын байдам ма хӕумӕ гӕсгӕ нӕ план саразын байдам нӕ ЖКХ-йы план инназмӕ. Ма бирӕ тафта хъуыды кӕнын байдам, мӕнӕ мӕ хъӕу ферох кодта кӕнӕд, мӕнӕ мӕ сӕст нӕ бауыздисты, бӕргӕ мӕ фӕнды койти хотмӕ зӕгъын. Фӕлӕ хӕусы проблематӕм гӕсгӕ иуыл уӕззаудӕт ӕджы чисты хӕудур равзарӕм мӕсти хӕусы линяй ласӕн байдам, хӕус фӕндаг ласӕн малудус саразын байдам. Фӕлӕ джы абоны боны арцивӕй уӕззаудӕр уавӕры ничи. Уый доны уавӕр? Доны уавӕр у тынг уӕззау. Мӕ фӕндӕгты уавӕр? Фӕндаг, куыд уый зоныс, фӕндагӕн ис техника, ис материалтӕ. То есть, кӕд абон нӕ сарӕзтам, уӕддӕр сом ис бавналӕм, мӕ саразыстӕм. Фӕлӕ дон кӕсӕй руазӕм, уырдӕм ничи фадат нын нӕй. Уым хъӕуы буровой установкӕтӕ, сӕмӕй ныббур кӕнӕм, мӕ заборный башнятӕ мӕ гӕнӕн ис доныл мал тыхсуй. Афтӕ сӕм хорзы дон ис. Хорзы дон сӕм сӕ фӕлӕ нозынӕн нӕ бӕззы. Мӕ та ус, та ус хабар та шавджени вӕччеген иннозы пломмӕ, не? Иннозы пломмӕ. Мӕ дӕ къухты бафтджени сӕмӕ йӕ саразауи. Буровой установка ма мохай кӕнгӕ нӕ остӕг кӕнӕм республикӕй нӕ, уӕд ис нӕм иумӕ фехӕлдтой. Мӕ усы буровой установка дӕр мӕ гӕсгӕ зӕй куыд зонун, 100 метрӕй бындӕр нӕ хуын кодта. Мӕн дӕр нӕ сыди. Мӕ уым хъӕуы сӕмӕй не жилоссарой тыххӕй богӕнӕн бохъӕуы 200 метр ныххуын кӕны фылдӕр. Ну, жирчавы хисод дӕр ныфс бавӕрдта, хисоды сӕрдар дӕр нын ныфс бавӕрдта, кӕмдӕр ис, куыддӕр афтӕ мӕ бажурӕн ис. Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы фӕрсы, ныфс никӕмӕн ӕвӕрӕм. Фӕлӕ ныхас цӕуы, гӕнӕн ӕвгӕ къомар кӕнӕм иу установкӕмӕ, сӕлдӕр скважина сӕмӕй сараза. Куы рцӕуӕд фыццаг скважина, кӕд махӕн нӕ саразой, уӕддӕр дыккаг ӕвӕццӕгӕн Цхинвалский районы ӕрцӕуы направление. Кӕд хъуыды кӕныс, нӕ фӕстаг ныхас куы уыди Хамосы студийы мидӕг, уӕд зыдтон фӕндӕгты тыххӕй, ӕмӕ нӕ уӕд уыди комкоммӕ эфирмӕ звонок нӕм уыди, кӕсы зыдтой, афтӕ Дабалиты хъӕуӕй уыдысты дӕр мӕ зыдтой, афтӕ нӕй нӕ фӕндаг, нӕй нӕм ӕркаст. Исты дын бафтыди дӕ къух сӕмӕй сӕ сарӕзтой, цы хабар ус хабӕрттӕ дӕр. Значит, Домполиты куы рцыдысты мӕ куы зыдтой уыцы ныхас, нӕй нӕм фӕндаг, нӕй нӕм уый, нӕй, уӕд, значит, адӕймаг сӕмӕй ныхас зӕгъа, нӕй нӕм. Уый тыххӕй къумел ахъуыды кӕна уыцы ныхасыл. Мӕ размӕ чи куыста, обычно вӕйын байдавтӕн кӕрӕдзи фхӕрын байдӕнч. Мӕ размӕ чи куыста, уыдон дӕр просто кабинеты нӕ бадтысты. Уыцы фӕндӕгты кастысты, ӕцӕм каст цыдис, гӕнӕн ӕвгӕ. Сӕ бон куыд уыди, афтӕ сӕм кастысты. Ӕз куы бастӕн, мӕнӕ Домполиты тыххӕй нӕ журнал, значит, монастыры схызтыстӕм, монастыры асфальтӕй, значит, Ачабеты фӕндагӕй. Хӕуын байдыдтам кусын монастырмӕ, хъомы хызтаиккам, мӕрсыдаиккам фӕстӕмӕ, мӕнӕ мусор кӕм ис, хӕуылтыл, мӕсыгы мидӕгӕй, уӕлӕ мӕсыг кӕм и, уылтыл схызтаиккам мӕ фӕстӕмӕ уылтыл ӕрхызтаиккам. Мӕ уымӕн хъуыди рӕстӕг 16 километр уыди. Мӕ Домполитмӕ схӕццӕ же нӕуи Домполит сӕмӕй ростмӕ бомбарой адӕм дӕр. Домполиты сельсовет иу Домполиты хъӕуыл баст нӕу, уым ис шалдӕр хъӕуы. Мӕ мах байдыдтам монастырмӕ, Домполитмӕ бахӕццӕ мӕ хӕус адӕм как раз сӕ хъӕуы мидӕг засыпка шыдис, то есть ашинерти материалтӕй хафтӕмӕй хъаст кодтой, мӕ цафтӕмӕй сийӕфтон мӕхуӕдтӕг. Хорз аразай, нӕ дӕм барынч, взӕр аразай, нӕ дӕм барынч, уӕддӕр иугъуызон бирӕ адӕймаги афтӕмӕй йӕ хорз дӕр хорз дӕр хорзыл не мбары, мӕ взӕр аразай, уӕддӕр нӕ зоны, куыддӕр ӕм иул дӕр ӕвзӕр кӕсынч, хорз дӕр ӕм ӕвзӕр кӕс, ахӕм адӕм. Ӕз цыдтӕн телевидение дӕр уым уыдысты. Фенын сын кодтам, мӕнӕ хам куы ссӕуы, хайсы хъӕу Домполит. Уӕдӕ сӕуыл нивничат кӕн, сӕмӕн офтӕ кӕн, фарста сӕм мӕхуӕдтӕг раттун. Искуд изымӕг офтӕ мит ныууарыди, ну, асӕвӕн нал и, техника рашыд, мӕ хӕзары бадын кӕнӕд, йӕ фӕстӕ знӕуыдтӕн, нӕй никуыдӕм. Уӕдӕ ма нӕ хъусдард, куыд хонич мӕ схонич, уый нӕ зонын. Фӕндаг аразӕм, мӕнӕ уӕ хъӕуы иунгӕр бахӕццӕстӕм. Хӕумыл лӕууыдыстӕм, уырдыгӕй рахызтыстӕм, мӕн дӕр ром махызтӕн. Кӕдӕм хъусдард нӕй, уӕдӕй банкъард хъусдардӕм кӕй нӕ уи. Фӕлӕ кӕсы промежуток ныууагътой фӕндаг, уый дӕр ахӕм фӕндаг, нӕ сӕмӕджы рахъаст кӕной. Хъӕуы фӕндӕгтӕ куыд сты, мӕнӕ херин дӕр кӕд мын мӕнӕ цъхъосыл исчи дызӕрдыг кӕны, уӕд сомыс бодӕм, мӕ худусы промежутокы кой кодтой. Афтӕдом нӕ ныууыннедтом уый взӕр фӕндаг. Хӕу мӕн дӕр ссӕм фаруна ерын къӕвда шалхат дӕр Шалхат ныхсадта. Ссӕм мӕ финӕмӕ рафтаджын ӕзӕгдӕсту бынтон мӕнӕ асӕвӕнджы налимӕ куыддӕр шыдӕр. Саразыстӕм уыдонӕн дӕр сӕ хъуыддаг. Фӕлӕ рӕстӕгыл басту ерын. Уыдис йӕ цы фӕуыдаид. Фӕлӕ разофта журналисттӕ банкъар. Нӕ хъусдар чи у, мӕ хъусдар чи у. Мӕ рашыдыстӕм мӕ дарддӕр не ннӕ куыстытӕ кодта. Ашаз Домполиты фӕндаг, значит, ашазы хабар таугофта, ашы фӕндӕгты тыххӕй зӕгъӕм, ашаз нӕ планы шытӕ уыдис, планы хаст. Ушы куыст дӕр кӕнӕм, фӕлӕ кӕд исчи хъуыды кӕны, ма июны их куы ныууарыди. Ушы бон шы ныууарыди, через неделю та фӕстӕмӕ таркъӕвда рашыди. Мӕнӕ нӕ фӕндӕгтӕ шыдӕриддӕр фӕфыдӕбон кодтам. Ӕз мӕнӕ мӕхуыдтӕг шызон, мӕ размӕ чи куыста, уыдон фыдӕбӕттӕ дӕр. Джӕбӕх фӕндӕгтыл нымад нын чи шыдис, уыдон дӕр нын ныхсадта. Мӕнӕ внеплановый куыстытӕ фӕкодтам. Так что Домполиты ис, значит, Марданты хъӕу, Косты хъӕу, Чилӕхсаты хъӕу, Джабиты хъӕу. Мӕ уышы кӕвдат фӕст ашыдис грейдер, мӕ планировка сарызта, сджӕбӕх сӕ кодта, ӕмбӕлон мӕ кодта. Мӕ мӕнӕ дон политикӕ фӕндаг жус аурдыге урдӕм тафтавӕззог нӕвсӕмӕй бынтон куыд хъаст кодтой, ахӕм авӕры дӕр нӕ уыди. И проблема ма ис Ирыстоны, ма уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕты тӕссагдӕр проблема у, скъолатӕ ӕхгӕд куы рсӕмбӕлдӕн чат, дӕн дӕ районы мидӕг исты ахӕм хабар уыди? Хуыцауы фӕрсы, мах мӕнӕ фарон дӕр нӕм нӕ уыд, мӕнӕ махсӕв дӕр нӕ уыди, уыдис хъавыдысты кӕсыдӕр скъолатӕ сыхгӕнынмӕ. Мӕнӕ Джытыбет хауди. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ Хуыцауы фӕрсы разынди, шалдӕр сывӕллоны скодтой, сывӕллӕттӕ джерымтӕккӕ ис, налӕй сыхгӕдтой ай тыххӕй. Мӕ дын факкӕнынч, адӕм ды факкӕй специалист, ахуыргӕнджытӕ факкӕнынч. Ахуыргӕнджытӕ ис, значит, бӕргӕ хъыгагӕнӕй куы нӕ журикка фӕлӕфты ахуыргӕнджытӕ нӕм фылдӕр ичем ученикты. Мӕ мадын Тъбеты тыххӕй дын пример уымӕн ӕрхастон, мӕ Тъбеты астӕккӕ ис тысячи с чем-то дворов. Мӕ се скъолайы та ис 6 ученика. Иуылдӕр сӕнч горӕтмӕ? Иуылдӕр сӕнч горӕтмӕ. Мӕ районы хистӕрӕй хъӕуы куы домой дон, фӕндаг, шыдӕртӕ, то есть мӕнӕй баст чу мӕныл баст. Уӕд мӕнмӕ дӕр фарста ис, куыд районы сӕрлӕууӕг афтӕ. Дӕ сывӕл кӕмӕн мын саразын кӕныс? Кӕй тыххӕй? Се скъолайы отопление, фарон сын сывӕрдта, сарӕзтам отопление, то есть электрический отопление. Арт кӕнын чи нӕ хъӕуы, нишы баш у, хъарм условия дӕр жи, сыгъдӕг скъола у, ахуыргӕнджытӕ, тынг хорз ахуыргӕнджытӕ, то есть иуылдӕр мӕнӕ нӕхи университет весты, чи дарддӕр дӕр фӕси. Ахуыргӕнӕгыл баст нӕ уый, уый адӕймагӕн йӕхиуыл баст у. Мӕнӕ домгӕ кӕнынч, донын хъомӕ саразай, фӕндаг саразай, мӕджы мӕнӕн дӕр мӕхи домӕнтӕй. Дӕ сывӕллон горӕтмӕ сӕмӕ кӕныс, кӕдмӕ дын джах скъолайы, кӕдмӕ джах педколлектив ис. Махӕм сӕстӕй куы кӕсӕм нӕхуыдтӕг нӕ хъӕутӕм, мӕн скъолатӕм, уӕд районы домӕнтӕ, районӕй куы домай, ӕз дӕр ӕндӕргъуызон дӕр зонын, уӕд ӕз дӕр садгоз кӕнчы. Мӕнӕн дӕр мӕхи домӕнтӕй. Видит мӕстбетыл нӕ журын, ӕз иннӕ бынӕттыл дӕр афтӕ журын, иннӕ хъӕуты тыххӕй дӕр афтӕ журын. То есть ис ахӕм моменттӕ, ахуыргӕнӕг скъола ахуыргӕнӕгӕй кусы, мӕхи сывӕллӕтты горӕтмӕ кӕны. Ахӕм хабар дӕр Ахӕм хабӕрттӕ дӕр джи, мӕ ныхас сӕв не хсӕн, нӕхи рону хсӕн, мӕ мӕ гӕсгӕ образование министримӕ дӕр ныхас ӕрсӕвджи нӕччегӕн ашы ввахс рӕстӕджыты, сӕмӕ еуше категори адӕмӕн ахуыргӕнджытӕн истырымысуй. Кӕнӕ дӕ куыст ныуазӕт мӕ горӕтмӕ расӕт, йӕ сывӕллӕттӕ кӕм ахуыр кӕны, уышы скъоламӕ. Кӕнӕ та дӕ сывӕллӕтты бакӕн мӕ кусой. Кӕнӕ ахӕм моменттӕ ма джи ӕрдӕгставкӕтыл ӕвӕрынч завучты, то есть 10 класс полный тенист. Полный 10 класс, не фараст класс иттӕ нӕ ит кӕн, мӕ ӕрдӕгставкӕтӕ мӕ тӕригъӕд ст уышы ахуыргӕнджытӕ дӕр, сӕмӕ кӕд мӕ джи сывӕллӕттӕ мӕ сывӕллӕтты кӕнынч горӕт. Ӕз ахуыргӕнӕгӕй куы кусин, ӕмӕ сывӕллон тон дӕр скъола куы ахуыр кӕнид, то есть ахӕм скъола, фӕлӕ ӕндӕр ран. Мӕ скъолатӕ, дӕхӕдӕг софтӕ алшыдӕр джис, Нишы шухӕст. Алшыдӕр цынин. Абоны бунӕ нишы шухӕст. Нӕдӕр хъарм шухӕст, нӕдӕр хӕрд шухӕст. Хъӕуы хӕдзарадмӕ рахизӕм. Хъӕуы хӕдзарады остӕкӕсы тысытӕ ис. Значит, хъӕуы хӕдзарады ӕнтыстытӕ раппӕлӕм зын у журын, пӕлӕнцӕ нӕй, фӕлӕ цӕ хъастгӕнӕн дӕр нӕй. Ис нӕм зӕххытӕ, кӕсыран ис фермерский хозяйствотӕ сарӕзтой лӕппутӕ. То есть лӕппутыл жыр нӕ сӕ, адӕмыл сӕвы в целом. Фӕлӕ фермерский хозяйство ул журӕг уымӕ иу лӕппу иунӕгӕй нӕ саразени 100 гектарыл хорзинад, то есть нӕл фӕтыхуджини, емӕ мар бомбол кӕнджени иу лӕппу кӕнӕ дыууӕ лӕппу, уый аул журӕг у, что фермерский хозяйство куы ӕдмӕджы дыууӕ дӕхиттӕ ӕмӕ дыууӕ адӕймагӕн рабочий бынӕттӕ куы саразай, уый уже хорзыл журӕг, уый уже показатель. Ӕндӕр афтӕ Цхинвалский районы, значит, хъӕуы хӕдзарады басты ажурӕм, значит, хашы фермерский хозяйствотӕ нӕм ис 47 47 фермерский хозяйство нӕм и. Действующий таджи, значит, 18. Мӕ иннӕтӕ не действующий. Иннӕтӕ та куыд стыртӕкӕд не заджан, значит, консервный заводыл жирчавы сарӕзтой рабочий бынӕттӕ джени сӕхуыдтӕгӕй куыд журынч предприниматель афтӕ 200 рабочий бынат. 200 рабочих бынат. 200 рабочих мест заводӕн йӕхи мидӕг. Район. Ви, значит, Цхинвалский районы мӕнӕ присы направление, консервный завод кӕм и хӕви. Мӕ 200 рабочий бынат, уый заводы мидӕги, фӕлӕ йӕм тема, чи was заинтересованный сторона таджы чисте, то есть тыллӕг чи райсома, чи баласома, чи создавать кӕна. Значит, уымӕн дӕр возможность дӕттын, цӕмӕй куса дӕр. Мӕн прибыло. Ну, уже 200 лӕг кинолысты, фӕлӕ уже адӕм фылдӕр кӕнынц рабочий бынӕттӕ. Ну, уый мӕ хъуыды у афтӕ. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ ввахс рӕстӕджы скусӕд. Скусом адӕмӕн фӕхуыздӕр. Значит, ис мӕнӕн базальтовый завод Цхинвалский районы. Уый дӕр зӕхцын мах рахизӕн кодтам. Базальтовый завод нам есть. Есть нам манейрен лесоперерабатывающий завод. Я бы нотешаттак основанный. То есть так удун через инвестпрограмму. Удун финансируем. Кусой, манакай захту 47, 18 действующий тест. Даже 47 действующий такой, охантаджа бирей. Удун илдар мидема шавджест, то есть са арендный плата шавджени, са налог шавджени, бюджет джени плюс. Это будет для кусок Цхинвальский фишни промышленный район. Ну, раздар каухажародал басту Цхинвальский район. Но в такой касама дивелдар эделест промышленный же сражение, промышленный район джени. Автомон, мис мена грум район, скважина байткут видар тоже через инвест программу. Мена скважина это хей ждер дом дутешем байдон чофта у модамуш скважина ниши уш скважина дом уджени ирмо режина чекашером. Концерный завод сту аттар журин чвала почти что ну на стадии завершения у. Байгумек уттужи я мидег значит тоже концерный завод нафтад нетустахтл дарзаджан рохишем майнкутта махзах 30 гектар. Витауди галонтыбымма. Маджашаз уже байтыттуй кабачок, тиквама, царластуй же бенотма. Знунуттан заводы. И открытый куди я чефаста хаттыттан. Масаяшик тавдестижак, то есть яшик так где-то тунтаджи шавахам яшик. Мавдестижак, знун бошеттан, мачи хсаз яшик базади, то есть и дуаудунай, дуаудунай, дуатофаткота. По два яшика, же базади алкашедар. И на таюлла равахты производство. Бочкотастижак, то есть са идей. Сирию, са Сирия, шаттацену. Са банкота, са шурнак банкота, значит, это с распасовкой, конечно. Автозагой, ма умейдар журинч биродам та журинч авта, мана не скушчи ман авта. Ну нерма дуне сартеш алым ма могап канад, ма иронем бисант, та исахам бисант, ма не авта та журен. Покасам ма финджестам. Ма стевжи кат шауфарш, ма мохфан дайват холшидар джабах. Ма уше хозяйство кусенчи уолдар қавай чиршаудун авигурате шанчурда. Ма умен ниш значение, умен значение не. Густади могда суради бога баш гурате да қавай да прописка ниш руле на қаза. Уида росту. Шиланы да натвит. Уида росту. Ма можну чшаите из хозяйство. Значит базальтовый завод таря форс мейдер Цхинвальский район. Мена лесоперерабатывающий там на чехе направление лис. Ясно вон я росту кусенчел. Значит, аше мена нефтетехай жиртой. Нефтарафта мена де завод тхай умен захтум. Аше нефтайдар ну джин навджин ариофта шамажурам. Карум я боканам я кровдиса. Чиан сахкатто уш скважина удун дар худ делета навдесте. Я просто офта не законсервировать кот. И вит хай сахкатто ме. و زبون تکر خچه و اون چی ودست راز در کمونیست راست جون شل در قده کت یا بون چی سوم پیدا کننج ما کمش سارت تو ایتان ورت تو سوم بوم های در رفته با کسمم نقاجج 180 метр една вахтой битун 800 марка шемея мочини еткана месеже тайдар сахкаттуй шемея мочини буркана шемея мочи базуна ками ма буне буне разынди ме мана кусин чадам мол сакот бокану карум масти дорттар журджест Керуме намонечедесте керуме. Ма ше информа фетчокри 5 метр филдар сабун хунканен навди ма 50 метр кудай жиртуй умагаска яваллокслуй битун чиуди фсайногдарник колтуй. Аа, шемей зендарвай. Шем шемей знайхункана ма тэнк проблемата систуй ма тойдам састи магнитай систуй коттар уше фсайнак тешивне цалкутта ума тафта дортерекост. Ерен 100 с чем-то метр, ну министр экономики ма фембелтен кутайви ма нахасем идегзан каюгнечедест мадам 100 с чем-то метр нечедест. То есть Цхинвальский район шестуиттама цамалудунсте из предприниматель такашета непосредственно уши хабартелест. Фаласим общаться канам интерес нам касаемо информация ротен байденчафт. Значит, Цхинвальский район автакси сам мере наши қау хажарадат бентунид на алчи инвест программа өлтелаш хабартанакане. فلج بیرت سخی تخی سخی فرستای در من سخی فرستای از ملنچ من пример хашчанен варта орцеве виноградника шугояев предприниматель яшарам бум бира 40 гектар ляхиф да ну яхих да птастил дар шаготи рестун эршамч ма уже ясанавсир шидош ту цахайдар хадвем бойда заказым вем бойда умам ме чизун уше санавсир сурт ме чизуне кашаю хусори рестун эудунел шингенгелосинч фолам Исма ջոֆտա իլտուրա վիդար նիքա խոսնա զունը Сюкаев фермер. Значит, птицеводство дар заниматься животноводство дар заниматься плюс мана бойтам бойда тлагройсым бойда мафта уиникай хосаю. Зайкот зуне на буне бунофтам. Я хот так яхифе да баттай кус. Хамадам давай исты ххуыс курынч, техника захамыстамай. Техника мохманай, техника is значит эдма сельхоз, минсельхозма. Удонан is сервис, сервис тан is значит alle районы ценисетта ну цисам ёфта сервис, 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 alle районы дар яхиетта сервиста техника джира офтаца распределят кутуй. То есть кем каут иногда направление Цхинвалский район, Знаурский район. Ма удун, ма уже заявка разенч, договор таразенч, ма цен удун предоставлят кененч, то есть услуги сельхозтехники офт. Удун цен умехос кененч. Захат хайжир чавирен мана офастограста торах шав жирдума чи дар шав кашай дар мен захнаваем бойда. То что захнава инвесторан ви понятно. Инвестор хурзу куршав фала инвестор яхих шаймар шав мен меқав хомзах. Но это фала зону кнамис табовси. Алло. Алло. Ви дезата хорс. Курс саламават. Дезата хорс. Курсутма. Курсун да курсун дезата хорс загар. Мана мафанди заган ави тхаджах нхафта канут фалабо. Мен жоп канун. Табовси. Қаласай дар дабозтун, дашарам бумбира, телефонай дар ман фажурым бойдайс. Залдай рухсхаве гесма. Цхинвалский район, ануше фадатнай шамай зошаун. Фалаязону туахишан. Депутат тарнефестахишан смохтхай. Ма ман бахатер канут. Nej, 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 la. Na, na, Цхинвалский район, да нише саражин, кад ман форста раттай ваттен жуоб канун ez. Уше форстат асте гесма. Цхинвалский район дар яхину миарвеста венофа. Шамай залдай адаман сестул ботовар фахоз дар канун. Депутат та хишан ярвеста. Хаумефел дардем мабун жуоб раттен нав Цхинвалский района умефел дар нише жуоб канжин. Менемонам хохам форстаис орте улдар тақама фендаг у тинга зававарам. Фендаг шав дувертиги, ма дуве форстер лоск дуве фалосток авдайдун курагестем шамай остергунд ршавуй, ма шаванаттерво. Авдун чирборвеста умадан шашарам бумбира фалацнай Жешалдар ход зохтун, каше числуевам ошабженис техника. Ирма шамар борвестуни азуна. Мацнеирен дарзах каши. Мацнеир захен тинк планови костетан уохтам менарда бунты кубайдтам зан аше после паводкови фендак тафалоста. Манер наше хурзус каше фажирта. Ашя залда дуахот кавдот фастане кутуховка залда масвир. Магицеростан инау залда ул журагна фендагек вахиза дола залда хишан направлени, сверта у хишан направлени. Ма дуа форстар дуа хатташав кутуховка ма мен планыши костетай уду ма мен азымаг мар хатча кутуй. Ма хер винуждени кост канен ускорени темпел кайхунен чофта тох тох куса. Шама мен планыши ди авдунал дар фатах. Ма ашада мен дар зохтун зан хофт афта укад сум залдай кушест ватчаган сум. Залда нафала уртева. Сум уртев кума кусуй. مثلا فجخت استمزن و فندق کد اسلخت کن اتافت از ست میز планировка канут просто и всё. Планировка это нише думен чашодам дар удуна хус нав. Фалак хавшак 80 Цхинвалский район фантастический администрация просто зона тахишан. مثلا قدر ماشفك هسد يخط مجون ما فندق فيست يتيرستون نغني وات خورزويت برگه من куд фендов талунг дар аларам дар лампочка сужит асфальт вайку райский райский уголок хозан вайк фала манекен кадар нав 88 намиқавта 84 Хиринчи кашада Москва ме кударозам из дар назунен уже бирахоттофта ва им бойда ма урдиге журин чурдиге журин фаля махирдигунов сопределят кананофта значит асфальт шаве допустим сисам цунар сисам демени сотиқар ум қавте лоска кваканасамгта ваттар асфальт сафорсмай ма машина 100 метр шава каюнгдар уеднав проблема нав то есть вазофандогл 100 метр боша нишу. Фалеорцив, допустим, сисам. Мана золда одам ир рожот золда сисам, мана дом политику хунамер ходи дом полит дарофт. Дом полит мана промежуток какой кенен. Веттем в целом урдиге с планировка куттам. Иннердиге планировка, шед мана монастырь мама боша just монастырь диге то с планировка канчесте. То есть тордиге 15 ма помас успевот кенем. Погода тенен позволят кенен до 10-го. Маца помас успевот кенем, мама 15 ма дар хафта. Ходунан ман хос зив ход зохтун Рдӕбоны звонок После 10-го. Седьмое десятое фӕстӕмӕ, седьмое число кӕд успевать кӕнӕм нӕ плановый куыстытӕ. Бадошевдыстӕм восьмое число кӕнӕ та после 10-го. Зӕрдӕбын звонок хъуыды кӕнын. Гессен йӕхӕдӕг йӕ бон нӕу мӕ ревизия кӕной, мӕ кӕсой линиятӕм мӕ йӕхӕдӕг шалшак кӕной. Шӕмӕ хъӕуы фыссын, дӕу дӕр уынаффӕ, шӕмӕ хъӕуы фыссын, депутат дӕр. Тамерлан ez дын афтӕ бамбарын кӕнут, мӕнӕ мӕхимӕ ху фарста дӕттынч, мӕнӕ, допустим, Молларты хъӕу сисӕм, нӕ? Йӕ фӕндаг ахӕм уӕззау шӕмӕн, из дын жуап кӕнын. Иу техника нӕм и. Афтӕ куы зӕгъынч, мӕнӕ дам нӕм хсӕй фӕрӕзтӕ нӕй. Уый ушы ныхас у, провокаторы ныхас. Шегецел фӕрӕзтӕ нӕ уымӕ гецел куыстытӕ хотя бы бакӕнӕм. Ма ушы гецел куыстытӕ, уый юнгес хӕччӕвджыст. Ма цӕф фӕкӕсджӕн. Сарожыстӕм, уымӕн ма шегӕй дӕр кӕччы дыууӕ хӕжар йӕддӕр уӕззау ушы фӕндаг зонын. Фӕлӕ нын хафтӕ баззадис, уымӕн ма иур башау, допустим, ерестисӕм, вӕлӕ Мордонты хъӕуы кой скодтам, нӕ Джабиты хъӕу. Хаурдгемӕм куы сельсоветмӕ фӕжырдта, зал дӕр хызтӕм, ма къумашыдайккам уртимӕ, мӕм лӕгъстӕ кӕны. Дыууӕ онкология рынчындом нӕм ис. Дыууӕтӕ дӕр сты осадӕм, мӕ дам сӕм скори дӕлӕтыл дӕр нал шав. Херин куы дошыдай зурдӕм, кӕд мӕ хам дыууӕ онкология рынчыни. Мӕ уым куы башыдтӕн, дыууӕ бон уым бахъуыдыстӕм. Стӕй къӕвдатӕ байдыдта, стӕй афтӕ хафтӕ нӕ рӕстӕг хаудӕттӕ лашыдин дӕр афон, мӕ уый дӕр арызтаид. То есть ис ахӕм моменттӕ, мӕм сельсовет, мӕм кӕсы сельсовет фӕжур, мӕ кӕм зӕгъын байда хам ez завадимаг исы. Újra ez innen már nalasevcsen, то есть нӕ низ адӕймаг кӕм иуал фӕлтау нӕ низ у, мӕ хшау нӕ низ жинад лӕвар кӕнт, мӕ тыхст адӕймаг кӕм вӕй ушырдӕм арвитын байда. Иведени цайттӕм ӕм нӕй фӕндагыл чи куса ахӕм техник. Иу инвестпрограммӕ тараста шыдысты медицинон пункттӕ алы хъӕуы дӕр. Лававтӕ сарӕзтой. Куыд кусынч дӕхимӕ гӕсгӕ? Ну, уыдон дӕр мӕ мӕнӕ ханч раздӕр уыдысты районы подчинении, то есть ерен мах подчинении нал сты, ерен сты Минздравы подчинении. Фӕлӕ цӕрӕ хъост кӕнӕм, низ мӕнӕ, допустим, сисӕм Цъунары. Сисӕм Дменисы, Дменисы скори дӕр. Сӕ куыст кӕныс сӕ бон куыд у, афтӕ. Иннӕ дӕр мӕ фельдшерский пункттӕй уыдон дӕр вӕййӕм байдӕнч, кӕмдӕр уой мӕгуырау дард у, фӕлӕ шалдӕр бон рынчынджик вӕййӕд шӕвы медсестраччан алы бон дӕр. Рынчын куы нӕ вӕййы, уӕд та Звонок та нами, байхъуса. Алло? Алло, хъусӕм. Алло. Везете хорз. Добрый вечер. Хъусӕм. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ районы администраци мӕнӕн в ответ цыдӕр вопрос. Табуафси. Кӕм гӕнӕн ис ацы зӕронд адӕмӕн сӕ пенсиятӕ сӕ рӕстӕгыл сӕннӕвӕйын байдайын сӕ дыууӕ мӕй иу хатт ацы мӕгуыр адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ капеччытӕм. Сӕ 10 000, сӕ 8000 районитӕн йӕ рӕстӕгыл сӕннӕвӕйын байдайын сӕ иу мӕй фӕстӕ мӕн фӕси сӕ пенсия нӕй, дыккаг мӕй фӕси сӕ пенсия нӕй, цы хабар у, махӕй нӕ зонӕм. Мӕгуыр адӕймаг кӕцырдӕм ахӕсса, инвалид адӕймаг дӕн, инвалид адӕймаг дӕн, мӕ мын мӕ капеччы рӕстӕгыл сӕ нӕ дӕттынц, сӕ цы хабар у? Бузныг фарстайы тыххӕй. Алы мӕй дӕр пятимӕ, пятимӕ, ван байда удиу, это пятая нӕ, 25-й, 30-имӕ дӕр нӕ вайбайда, цы хабар у, зӕй не мбарын. Бузныг дӕ фарстайы тыххӕй. Тӕккӕ жуап ратдзыстӕм. Пенсияйы тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрбахонджын, ӕвӕццӕгӕн, мах куыд ӕрбахуыдтай, афтӕ. Нӕ мӕнгӕй. Соцфондмӕ хауы, ӕвӕццӕгӕн, ӕз куыд Мах бамбӕрстон, уыцы фарста бирӕтӕм ис, нӕ горӕты цӕрджытӕм. Мӕнӕн ын мӕ боны жуап Нӕ кӕнын комкоммӕ нӕу. эфирмӕ мах ӕрбахонджыстӕм рӕхджы уыцы хъуыддаг, уыцы хабар кӕмӕ хауы, хаусы адӕймагмӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иуӕд азурджыстӕм лӕмбынӕгдӕр ацы хабарыл. Уымӕн бирӕтӕ хъусынц дӕр, сӕ хъаст кӕнынц афтӕ, нӕ пенсиятӕ рӕстӕгыл нӕ исӕм, ӕмӕ уыцы фарста у сымахӕн ахсджиаг зонӕм ӕй. Мӕ рӕхджы фехъусдзыстӕм ууыл дӕр жуап. Бузныг уын уӕ фарстайы тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр азурӕм, мӕнӕ шагӕй дӕр ахӕм адӕм бирӕ хъӕуты баззади, кӕдон куыд фӕзӕмбӕлынч салаварс ничи, нӕдӕр сыхаг, нӕдӕр бинонтӕ ничи, фӕлӕ иунӕгӕй баззадысты, куыд сын ӕххуыс кӕнут? Уӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ стӕй зымӕгы суавӕрты уыдысты. Ахӕм бинонтӕ дӕр вӕмбойдӕм, ӕмӕ сӕ бон суг ракӕнын дӕр нӕ, ӕмӕ сӕ хъӕуы цыдӕр ӕххуыс. Ну, афтӕ раст куыд у, афтӕ зӕгъӕм, абоны боны мӕнӕн мӕ тыхы уый нӕй, цӕмӕй ахӕм категори адӕмӕн ӕз баххуыс кӕнон, то есть район цӕмӕй ӕххуыс цӕуа, уый тыххӕй мӕнӕн мӕ бон нӕу. То же самое уый дӕр баст у опять мӕнӕ соцфондыл. Уыдон хъуамӕ оказывать кӕной уыцы помощь непосредственно. Фӕлӕ Фӕлӕ районы мӕнӕн абон уыцы фадат нӕй. То есть никуы мын ницы нӕй заложен ис, ӕмӕ уыцы уырдыгӕй сисон. Мӕджы хъӕдырмӕгӕ ну сугӕй баххуыс кӕнон мӕгуыр адӕймагӕн. То есть махмӕ уыцы фадат нӕй. Куы бастӕн кусынмӕ, уӕд значит уыцы аз сарӕзтам кӕцыдӕр скъолаты дӕр мӕ сельский администрацияты дӕр отопленитӕ. Мӕнӕн уыдысты, значит, отапливаться нӕ кодтам, мӕнӕн уый тыххӕй уыдис лимит 200 с чем-то тысячи. Уый афтӕ зургӕ, уый дӕр раст нӕ тоже не целевое использование. Фӕлӕ систам афтӕ бакодтам, ӕджы баххуыс кодтам адӕмӕн иу 300 адӕймаг, то есть местный пенсия чи исы, местный, уыдонӕн Красный Крест ӕххуыс кӕны. Кӕд ахӕм категори адӕм сты, уӕд сын Красный Крест баххуыс кӕнджын. Йе сын кӕд абоны бон Дзӕджыхъӕуты пенсия чи исы, уыдон, уӕд мӕнӕн дӕр уже уыцы фадат нал и. То есть рухс мӕ цӕра кодтам, мӕ усы хсӕн, рухсы хсӕн нал фаг кӕны, мӕ сывӕдис сугӕн заложение, то есть отопительный дӕн. Хауду систем мӕ цӕ рухсы нал кодтам. Мӕ нӕ рухс фидӕн ирин. Уӕддӕр Уӕд уыдис фадат, мӕ джусас пайда кодтам. Ирин афтӕ мӕ уый дӕр хуыйны нецелевой использование. То есть нӕй гӕнӕн афтӕ. Уый у сугӕн, мӕ хъуымаша сугӕн. Ми ауагътам сугӕн, фӕлӕ скъоламӕ нал басыд, фӕлӕ уыцы скъоламӕ кӕнӕд уыцы сельский администрациямӕ се кубатурон бӕлди, уым мӕгуыртӕ чи уыдысты, уыдонӕн сӕ баххуыс кодтам. Фӕлӕ нын абоны бон уыцы фадат нал и. То есть иуылдӕр сӕ рахизын кодтам отоплениемӕ, отопление у электрический, мӕнӕн нӕхицӕн дӕр нӕ фаг кӕны тӕккӕ ӕхсӕв. Уӕддӕр фӕзӕмбӕлд Ирыстоны бирӕ лӕппутӕ ацыдысты, сӕхӕдӕг сӕ куыст сарӕзтой, бизнесментӕ систы иуылдӕр. Дӕ фарсмӕ исчи ӕрбалӕууыд, исчи ӕххуыс кӕны йӕхи хъӕуӕн, йӕхӕдӕг йӕхи фӕрӕзтӕй. Кӕнӕ дӕм исчи фӕзыдта, мӕн афтӕ загъта, цӕмӕй дӕр фӕкӕсу, мӕнӕ дӕн дӕ фарсмӕ. Ис ахӕм лӕппутӕ дӕр, ис мӕнӕ дӕ зӕджы Никъоты Русик. Мӕнӕ раджы хафт-хафтӕ мӕм ӕрбахатыди, ам дам Арцеуы хъӕумӕ дам фӕндаг гыццыл уӕззаугонд у, мӕ дам дӕм сӕмӕй фӕкӕсон, шы дын баххуыс Исӕрӕмон бирӕ. Нӕ, нӕхимӕ техника нӕ мисис нын уыцы фадаттӕ сӕмӕй мӕ нашы планировочный куыстытӕ бакӕнӕм, уый тыххӕй мӕ зӕн арвитджыстӕм. Вопрос времени зӕгъӕн. Фӕлӕ йӕ фарста фыццаг Звонок мал байхъусӕм. Алло? Сариф. Йӕ ныхас уыди ӕви кӕдты фадат нӕ ӕддӕ фӕкӕсун. Уыцы лӕппу нӕй дӕр фаг ӕххуыс кӕны, уӕртӕ йӕ хъӕубӕсты кӕм райгуырди, кӕм схъомыл, уым гыццыл мини-футбол не сарӕзта поле. Уыцы поле ӕмӕ плюс йӕ фарсмӕ ис раздевалка сарӕзта ахӕм псултӕ кӕм раласой, сывӕллӕттӕ кӕм сӕ рӕстӕг кӕм ӕрвитой, то есть тренажерный зал. Мӕджы тренертӕн фиды, къараулийӕн фиды, то есть обеспеч кӕсийӕн цӕст ницы сухозы. Уый ӕрмӕстдӕр иу нӕ? О, ӕви зонын, ӕви ххуыс кӕны. Мӕ иннӕ хъӕутӕй ахӕм ничи. Иннӕ хъӕутӕ афтӕ нӕ зонын. Хӕусы лӕппуйӕн йӕ ном у Балором дӕр хъуыстгонд. Плюс мӕнӕ дӕ сжурын уыцы фарсмӕ сыдыстӕм, фӕкӕсут мӕ, ме ххуысы хъӕуал сӕмӕй дӕр фӕкӕсдзӕн. Есерем у бирӕ. Ахӕмтӕ фылдӕр куы уайт, уӕд дӕ ӕндӕр чондӕр уайт. Мӕнӕ зӕххыты тыххӕй дӕ бон зӕххыты тыххӕй. Мӕ, значит, зӕххытӕ дӕр дыууӕ скусынмӕ, дыууӕ азы мидӕг иу адӕймагы дӕр нӕ фӕхъыг кодтам. То есть чи рбасӕвы тыхст адӕймаг на самом деле. В основном махӕн хъӕуты чи ма зӕхсӕмӕ хъӕу, фӕлӕ вӕййы ахӕм адӕмтӕ на расширение хизынц, уыдон дӕр, уыдонӕн дӕр сӕ хъуыддаг саразӕн. Фӕлӕ в основном ӕрбасӕнч горӕтӕй. Мӕ горӕтӕй чи рбасӕ, уыдонӕн сӕ заявлениты мидӕг ӕрдомын байдайын, сӕмӕй семейный положение суказат кӕна, то есть шал сывӕллонӕн кӕд нагадет, ни вӕм байдайа. Уӕд ын йӕ заявление райсӕм, нӕуи дӕр хӕссын стӕм заявление райсӕм, фӕлӕ осӕм уже очередной тӕвӕй, фӕлӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и бирӕ сизӕрты хисӕптӕ чисто уыдонӕн Фӕлӕ адарддӕр кӕнистӕм байхъусӕн звонокмӕ. Алло? Алло, хъусӕм, изӕртӕ хорз. Алло, хъусӕм. Хатыр бакӕнут, мӕнӕ ыздӕм конетӕ жабиты давай. Хъусӕм дӕм, изӕртӕ хорз. Мӕ дам пенсионерка, пенсионер, пенсионерка дӕн. Мӕ нӕ фӕндаг у тӕккӕ Тамарӕй куы бахиза, ӕдым тынгырдӕ. Гыццыл Бафӕрсын Амӕй размӕ домӕм ныххафтой, йӕ бафӕрсын дӕр нис. Уый кӕсы хъӕуы, кӕсы хъӕуы. Нӕ сарӕзтам планировочный куыстытӕ бакодтам. Стыр хатыр бакӕнут, ӕвзӕр уӕ хъуса. Бахатыр кӕнут, гыццыл телевизорӕй дарддӕр ахизут, ӕвзӕр уӕ хъусӕм. Телевизорӕй дарддӕр ахизут. Сыкъавай дам дӕ бафӕрсын. Сыкъавай дӕ телевизорӕй дарддӕр ахиз. Мӕ талынги сӕмӕ дӕ рухстӕм нӕй. Жабиты хъӕуы Къерлитӕй, нӕ? Бузныг, бузныг. Бузныг дӕ. Ариу мӕнӕ за жоб кӕнджа нофта, значит, оше сылгоймаг кӕнӕ бохизӕ мусурмӕ ссӕвӕн кӕм ис, уӕлӕмӕ хӕвикуй. Уым дӕр ныххафта, фӕлӕ джы грузовой машинӕтӕ сӕнч постоянно гружённые. Мӕ тӕны цӕлкуд колия кӕнын байдӕнчы. Ми алы бухуй трактория шурын ӕлӕвджени, фӕлӕ буквально дыууӕ ӕртӕ къуыри расыдаид нырман дӕр нӕ. Ӕртӕ къуыри размӕ мӕнӕ наш сылгоймаг кӕсӕй журы. Исцы сельсовет на интерес ашем. Шӕмӕй афтӕ спадам сом телевидение къумо кӕнун. Куэсчершед илина. Кювелтте дӕр джы саразын кодтун. Специально эскаватор та кодтун ӕрвитгӕ. Ӕвзӕр бынӕттӕ кӕм ис, уым эскаваторӕй саразут, иннӕтӕ грейдерӕй хуыдтӕг. Йӕ кард сисын байдайм, ӕджы кювелтте сараз. Ровно джы фӕкуыстой дыууӕ ӕртӕ боны. То есть планировочный куыст. Засыпка нишы сарӕзтам, фӕлӕ слӕгъз кодтам. Йӕхи мидӕг шы материал вис раст кодтам, ӕвшеттӕ чисти амката удын сыхгӕд. Уый афтӕ уый капиталный куыст нӕ хуыйны. Мӕнӕ ихопмӕ фӕлхатын кӕнын, фӕлхат кӕнын. То есть планировка скодтой фӕндаг, срастӕй кодтой. Ерен кӕм журум дӕр спланировка бульдозер расшиди засыпка дӕр джуд слӕгъзӕ кодтой, фӕлӕ джуд грузовой ташанч мене колия кӕнынч. Хаушы промежуток ушы зилӕн. Мӕ далыбон хъумӕ тракторум баурум мӕнӕн ушы возможность нӕй. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ шы полигони махмӕ мусоры полигон, уый Цхинвалский районы территориал. Дыууӕтӕ дӕр. Дыууӕтӕ дӕр. Дыууӕтӕ дӕр. Нӕуӕг дӕр мӕ зӕронд дӕр. Мӕджы куы охамӕй шамӕй мошезнак код кӕной на экология. Мӕ чи техника ис мӕнӕ нӕм байдӕнч, ну уыдонӕн сӕхи технология, ну подробно мӕ бон нӕ журы, фӕлӕ сын ис сӕхи технология, техника Gmail кусынч ныгӕнынчӕй. Иннӕ кӕс уый та нӕуӕг технологиятӕм гӕсгӕ сортировка кӕны, прессӕ кӕны, куыддӕр месты ит кӕнынч. Мӕ уый кӕд хауы ӕндӕр ритмы хауы, нӕ, дӕмӕ нӕ хауы. То есть имӕ мӕ нӕ хауы. Районы территориалисты. Ez eset хӕжурын кӕд ушы полигонта Цхинвалский район йӕхимӕ нӕ хауынч. Нӕ хауынч. Жобцын дӕ дӕттысти. Уӕд ушы машината сфӕндагыл шӕнч, уӕд уыдонӕн сӕ бон нӕ саразой, афтӕ сӕ Мӕнӕ хӕви журын ибунта уш промежуток сӕ сӕхуыдтӕг дӕр югицел промежуток засыпка кодта, махцнӕ грейдерӕй слӕгъз кодта, фӕлӕ уӕддӕр грузовик шӕмӕ схъазын байда уш фӕндаг. Most сылгоймаг ерен махӕй бакуыстам, фӕлӕ сылгоймаг ерен рӕстӕг расыдимӕ тӕр цӕл кодтой ӕрчеген грузовиктӕ скалия кодтой. Дӕ хъӕуон администрацийы хистӕртимӕ дӕ куыст куыд сӕвдӕвӕн? Подчиненный тестемӕ сыхӕстӕ сывӕрой къоморазуй. Ӕз районы хистӕрмӕ мӕнӕн ис куыст, мӕ куыст мӕнӕн мӕлӕ зӕгъой афтӕ загътой ма виаразой. Есть положение, есть алшедар, то есть алкӕмӕн дӕр нӕ йӕхи должностной обязанностей, мӕ хъумӕ должностной обязанностей. Уый хорз у, фӕлӕ уӕддӕр азы кӕронмӕ ховӕм байдофта мӕ дӕ зӕрдӕ кӕсыдӕр хъӕуон администрацийы барухси кӕсы сарӕзта сымбӕлы хӕуимӕ, и хъӕумӕ дӕр кӕсы. Сӕ отчутты мидӕгӕй содӕм зӕгъын бойдӕн чужи. Ӕз журналфтӕ мӕ премия хуызы дӕр нис журн бынтон дӕр хсӕй фӕрӕзтӕ нӕй, фӕлӕ сын бузныг гӕххӕттыл вӕййы. Нӕ, сӕмӕ премиалниты дӕр рафысса. Нӕ, уый гӕнӕн нӕй, то есть азы кӕрон ерен кӕд ахӕм сумматӕн ist мӕджы машина балхӕнос дӕр зӕрдӕлхӕнӕнӕн дон бирӕ нӕ хъӕуы, то есть махӕн дӕр 5 0 10 000 юнг бойт кӕнын бойдӕн, премиалниты раттын бойдӕн. Сӕмӕ иннӕтӕн дӕр стимул осто, мах дӕр Вӕййӕм бойдӕн. Хуыздӕр куыст чи кӕны, уымӕн мӕ ахӕм принциптӕй. Алчи иухуызон сӕстӕй нӕ хъӕуы кӕсын. То есть хошылӕг кусы, мӕ уымӕн гыццыл йӕ зӕрдӕ 3 000, 5 000 фылдӕр ротсӕн, мӕ иннӕ дӕр ӕй зоносту. Сӕй тыххӕй нӕ ратту хотя бы. Вӕййы nagycsút, gadaboly отчут nem vem, то есть alle сельский администрация хишена, стейто ма хише вэй отчут. То есть махоттак дар отчут кӕнын, ez zsi махише дар хише вада сардоран. Патезендер дӕ куысты дӕ хишен шу. Зыносы сарда юлзендару адам сахарыстовта зивекkenek teszte közt már de ketfendiet bosú ketfendedem rosú mecem oftekeszestú simez diszensí prostutak iszencs. Modimogen hat due hat nechaz közehaj. Aftegenen то есть туатко модимоге хаттеге хишев сармекена. Уитта моши közt nisi. Meni arахсахын бойден. Сохотан яшистерунка тая механизма юшистерунка ня дендокоцало. Вот сохот нагана лавджини. Ме любой közt der руофта. Фанде район ват, фанде кам фанде дар айсис. Фанде жеке хай közt. То есть нака система юшистерунка сохотан коцала нолкус. Хавиу на соми вазол дар жинод, на соми зен дар жинод. Közt ми да қум яхи мочи сая фаростай фунч. Модар жқум хиуно модар мочи. Хавиу kösten я соми сайрог дар қоде. Фаростай фунч ма да közt бокут, стиошу ма улав. Стив смерта дар өжестам хилатта дар мочи дар. Эмбалта дар мамгарта дар. Фаростай фунч ма тоқума канам куска. Финал стырбузны кабул ней фирме кербошетта. Уым банхос кодтам хорз алшау дӕр. Мӕ гӕсгӕ нис ферох кодтам нӕ ныхасы мидӕг иуылдӕр. Мӕ кӕд Цъунарду ферох кодтам йеддӕмӕ. Мӕ гӕсгӕ уый дӕр арӕзт ӕрцыди. Арӕзт ӕрцыди, фӕлӕ кӕй фӕрсы, нӕ загъта. Зӕгъай? Значит, Цъунар сӕрӕнбонты дун-дун кодтой, цъунайраг кӕйдӕн афтӕ мӕ ма расӕд, фӕлӕ мӕнӕн дӕр ӕхсызгон. Сӕрӕнбонты иу содонӕй ду хафта. Цъунармӕ дам чынджы дӕтты. О, уый дӕр уыдис ахӕм хабар. Иу содон ӕмӕ димӕ ӕнӕхъӕн хъӕу хауырдӕм сыдысты, кӕрӕдзийыл цин кодтой, алцыдӕр, алы абоны бон нын алцыдӕр ис, можно афтӕ зӕгъӕн. Фӕлӕ ус алцы мидӕг нын дон нӕ фӕкодта Цӕрцъунары. 14 азы уагътам Зарӕй, 16 километрӕй. Мӕнӕ уӕлӕмӕ хъӕутӕ чи уыдис, уыдон нӕм иугай сыдысты, хатыдысты, махӕн дӕр иу гыццыл шланг радтут, иу гыццыл мӕ сын иу гыццыл шланг дӕтгӕйӕ, Цъунармӕ дон нал ӕрсыди. Иу девятый числоты нӕм, девятый годты нӕм дон вообще нал уыдис, то есть уырдыгӕй ничуал сыдис, кӕддӕр ма иу ратагъдис. Стӕй афтӕ скважинатӕ сарӕзтам, мӕнӕ уыцы техникӕ ма куы куыстад, кӕм 30 метр, кӕм 50 метр, мӕ хаусы скважинатӕ йӕ хӕст кодтам, ежок кодтам нӕ резервуартӕ. Мӕ мӕнӕ херен 25 азмӕ инвестпрограммӕмӕ бахастой Цъунары дон. Значит, 23 азӕн йӕ кӕрон хъуамӕ расыдаид экспертиза йӕ проект. Мӕ 24-25 азы та хъуамӕ аразын байдыдтой. Куы мӕ президентӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ куыд экспертиза куы расыд йӕ дӕтджын, афтӕ ныхас куыддӕр мӕ сразу Цъунарӕн ныфс бавӕрдта, мӕ 25-имӕ дам нӕй, нӕхи фӕрӕзтӕй дам ӕй саразӕм. То есть водоканалӕн поручение радта Сиукъаты Иванӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ оперативный куыст бакодтой. Мӕнӕн йӕ фӕрсы херен абоны боны Цъунары ис дон. То есть стабильно джиду райсомӕй изӕрмӕ республикӕйы мӕн афтӕ рухс ма хаххуссӕд иу суткӕ. Уӕд нӕм гӕнӕн и ма, то есть насостӕй йӕ качат кӕнӕм горӕтӕй. Уедтӕмӕ нӕм ис алы бон дӕр дон. Хъӕуы мидӕг ис проблемӕтӕ. То есть 34 азы размӕ линията, доны линията арӕзт ӕрцыдысты. Уыдон сӕ шланг дӕр не качественный, то есть давление кошер не скуыдта вӕнбайдӕнч. Мӕ кӕсыдӕртӕ та дыууӕ венгелысты уӕззау уавӕры. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд асазджы иу венг спостаратса кӕнджӕс саразын, спостаратса, обещать нӕ кӕнӕм. Кӕннӕд та фидӕнмӕ нӕ газы дыууӕ венгесты бирӕ цӕнӕ хъӕуы стыр расходтӕ джинимӕ уыцы дыууӕ венг саразджыстӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы дыууӕ венг адӕм дӕр сулӕфджысты. Так что йӕ сӕрӕнбон бирӕ, кӕй нын ӕй фӕтагъддӕр кодтам, ӕнӕ абоны боны. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Морцевӕн дӕр шоушамон балӕвар кӕнӕт мӕ хотя бы кӕд асазнисы фидӕнмӕ истохзон буровой установка нам кӕд ӕрхауид мӕ Арцив дӕр, кӕд Цъунара сулӕфи. Уӕд ма ноджы иу фарста горӕт Цхинвал куыд фӕзӕмбӕлд, афтӕ басыдимӕ Гуджабар хъӕу аныхъуырдта нӕхъӕнӕй иууыл. Нӕхъӕнӕй. О, ма куыд фӕзӕмбӕлд, Гуджабар адӕм нал дӕр горӕтӕй сты, нал дӕр хъӕуӕй. Адӕмӕ райхсӕн баззадысты. Фӕлӕ уыдис уыцы Гуджабары тыххӕй рагӕй ссыдис, ӕмӕ горӕтмӕ ӕрбаиу кӕной, уымӕн ӕмӕ горӕтыл ӕндӕгъд у. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн республикӕ куыддӕр ис йӕхи хабар, уымӕн дӕр йӕхи гъдауимӕ хъуамӕ горӕты ӕдде ӕмӕ хъӕу куыддӕр уа, прилегат кӕна границӕмӕ ӕмӕ ахӕм моменттӕ джис. Ми уый тыххӕй нӕ кӕныс. Гуджабандра, Гуджабар дӕр уый тӕккӕ горӕт уӕлӕй фӕлӕвӕззау уавӕр. Сӕ канализаци сӕ фӕндӕгтӕ. Уым дӕр хистӕр Имолон Эдуардовичимӕ сӕрджытӕ дӕр ныхас кодтой, нӕхи хсӕн дӕр уыд ныхас, мӕ гӕсгӕ афтӕ постаратса кӕныс. Центральный уынг кӕнӕ ӕвгӕ исты хуызон. Рауайа асфальту, жирчавы. Фӕндон ис, хъуыды нын ис. Фӕлӕ кӕд рауайджын уый афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ газы фӕстӕмӕ балӕвджыстӕм, мӕ саразджыстӕм, то есть уый зын у зӕгъын. Гӕнӕн афтӕ дӕр у. Что Ez разы дӕн мӕ бюджетӕй, мӕнӕ ныссиу мӕ сисой хотя бы йӕ шыдӕр сумма мӕ уырдӕм сет кӕной. Дменисыл дӕр сӕ жир сотихъары сӕ центральный уынгтӕ, то есть рдӕгты юнгесты арӕзт. Мӕ Гуджабарыл. Цъунарыл скъола юнг кӕд сырӕзавӕд, хуыцауӕн табу. Асфальтӕй скъола юнг сӕмӕй сывӕллӕттӕ юнг хотӕ. Ноджы фылдӕр бантысӕд. Фӕлӕ уыдон приоритеты. Ну, хъӕуӕддӕр хъӕу. Мӕ хуыцау самон балӕвар кӕнӕд, мӕнӕ горӕтмӕ ӕввахс алчи студио сырӕзӕд. Мӕсти дарддӕр Мӕсти дарддӕр та хъуыды кӕнджыстӕм. Хорз, стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Thank you.